Kanglhun kum a 2011, 12 kum a Lhanjang a kakikhop u chu KN team chu Lhanjang a speaker in in kouvin kachen. Kachanu neocha khat an ngol in taona kamang uvin. Khopi sunga chun kelcha hol le uicha hol ana dimset uvin. Hichea chun kakipana khat chu Thangminlen nu le pa hin eipui lele hanu khosung chu kavil uvin. Nungah khat hi alupna toh avuva kanthong e atha khat aumin. Kum 7 muai tai atiuvin. Nan kote hoiya che am katile, kanu le kapa tuni chu he o, kelcha hol a che hon chu o atin. Ipi ham katile, taodam pui in kelcha kikhap khat nana kihol ding. Hichea chu nachonset kasuhthengpi ding ahi tin ahol in ache hon e. Kelcha chu that in lang nomtah in neo hitin ken taona namanpi nange kati. Amal, akong ama nakipoh ding, amal lang sese, adang kakihon diu ahi. Hiche thatah le kipoh jong ngai sese lou pi. Kalai ana behseh Nazareth Jesu mina bou touch kabol dingin keiin thaneina kanei pon, adang damna ding poi Jesu bou ahi kati. Ka touch tauvin le lupna hung kithou don sang lai abangin, tuna hoiya mu tam kahepon kalung ase mong mong e manu thiam hi ngam jong chu kahe tapon. Nilhah mipi kikhopna lah a, kulpi langa hung lam chu va, kangsat tete pha. Pathen aloupi dan dan chu kelcha ngai tapoi. Jesun damna petai, kelcha ngai poi. Hilanga hin pate ho mi nga touvin. Tuna kelcha kivah ho, bonga kivah ho, 770 le cheng 7, 77,000 hol ho, lakh 7 sese hol a, maicham sem ho chu. Tuna chea tou kapute ho oi tabanga oi hung poh ding, naneh alhum lou diu ahi, nam miten bol tahih uvin kati. Athu chu kahet vanga mi chu kahet lou, chu abol lam lam jong kahet lou. Ahile tou sese chu ana hiu. Anga tah uva chu ana hiu chu. Jingkah matah, jan mama chu Bolero kila uva ana jam mang jou kei u. Amol a khat pa chu avamin, abem thimin, kuva lhai lhai jeng pa chu. Kaumpi hon kachanu hi ana kou a, nadamtheng na dinga kaluppi ding ahi nati chu. Oi Pu John in counseling a sei sei jeng khu na. Tanglai dunga gari ni avang lhai jin, kamu jin, imu phat le kimu mosah jin. Nadamtheng sep na dinga last damdoi khat ibol ding ahi atin. Kachanu akap tan, he nu kei iti dan a, Pathen in damsah jou lou ta, hiche pa toh khun kalup dam kanom poi tin. Oi Pu John in jong sen a sen. Ipi damdoi ham hin pui nalai a ken ve nge ti chu. Mot lei jouse kalah ro re. Alunghang val chu. Hiche ho jouse chu idou ding dol u jeh a idou lou piu chu. Agu gu a chai choi uva, kel chai choi uva, ui chai choi uva, itao uva, akidang dang agu gu a ibol uva, nadoi nai u kilhem hi kikhop hita chu me. Ahi ipi dia keini thilha ho, doi ho a nigel u ham. Keinin kahou hi Nazareth Jesu. Tah kahin sei jouse chu kapam hon lou pi chu keinin. Mang jong kapam hon lou, vision gao. Hiche hiche kibol ho chu kapam hon lou pi chu. Lainat um am chu me, inam u inat nau, lhagao a idam lou nau hi na. Lhagao chu patep in ati chu, khol in lang, phachin in lang ajo le, patep in ati le, tha nanei chu la, right nanei chu la. Kuki chanu chapa nahi a, hiche lai mun a nakitong hi, alhem e nati le, koi ham ama ding, tujan in jong hung uvin, news a jong namu nauve. Hung in lang akiphon lai tah le, Pathen lhacha dihtah nahi le, koiman mapon te koi in lang non na kati chu la. Kana mu suboi nahe pot don te nahung no tang, ipi dia nahung ngam lou ham. Kahina sei don te nati uva, nahung ngam lou chu. Nam lamkai jong ahung lou ho hi, ahina kisei doh khan ta, kicha hung lou chu. Pathen lhacha ho jong khuti chu, milham ho jong khuti chu. Ken kahetna chu. Tui la langa ipauvin, Chinkholam doi choi he kata, kajou jou kasei le, mi jat ham khat in atahsan e ta, ngaidam hung kithum chu la, achapa imat uva. Thilha ho kidal lai a, thilha ni fighting abol lai a, a eng eng a ni joh nau chu me, thilha teni kidal jong chu, ajeh um chu me. Thilha lenggam ijat chim hitam, kau lengpa hung ta chu la, chi jeh a chu. Lenggam tampi a isuh leng phat uva, Tujan jong thilha te pot ngam ta hi ve to.